Nama saya adalah Cikgu Nesni Marjin alias Marazing. Saya sebagai guru mengajar bahasa Inggris dan juga guru bahasa Sunda di SK Kokol. Dan sudah berkhidmat tidak juga berapa lama, cuma dalam lebih kurang hampir 30 tahun lah. Oke, selamat pagi, terima kasih. Nama saya Marakus Wangsangan, saya berasal dari Tamparuli. Mengajar di sini sudah 30 tahun dan mengajar subjek bahasa Melayu tahun 45 dan 6 dan juga mata pelajaran pendidikan moral tahun 3. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Terima kasih atas pelawaan YMS di atas pembual ini. Nama saya Muhammad Fazal bin Kasim. Sudah mengajar di sekolah SK Kokol selama 5 tahun sejak Februari 2018 dan mengajar jawatan saya di SK Kokol adalah menolongkan co-curriculum, mengajar subjek bahasa Inggris, pendidikan sebagai kesehatan, pendidikan seni, pendidikan musik. Oke, sepanjang tempoh peringatan saya di SK Kokol, mula-mula tuh cabaran utama saya lah sebagai guru, sebab saya tinggal di bawah sana kan, adalah infrastruktur lah, sebab jalan dulu memang teruk, belum lagi aspal, masih lagi gravel, tapi kena berusaha juga datang untuk sekolah, sebab untuk bekerja lah. Itu yang cabaran yang dulu. Tapi sekarang ini kita sudah nampak, kita punya jalan cantik sudah, ya, aspal sudah, so ada cabaran lain lagi lah pula. Disebabkan sekarang ini kami punya murid feeder kami bukan setakat penduduk Kokol saja di kampung Kokol ini, tapi kami punya banyak feeder ataupun murid daripada luar lah, dari bawah. So disitulah kami mendapat murid yang macam masuk sekolah tuh tidak ada asas, tidak pernah pergi sekolah pun ada, yang memang tidak ada asas 3M lah. Jadi itu merupakan cabaran utama lah. Dan juga kami punya cabaran yang seterusnya ini adalah kekurangan tenaga pengajar lah. Secara peribadinya dan mengikut pengalaman yang saya dapat di SK Kokol ini, pertama kita akan bagikan kepada 3 lah. Cabaran kita menerusi bagian pentadbiran, kaliwan murid dan co-curricular. Dari segi pentadbiran, ini pribadi saya, kita masih dalam kategori SKM, yaitu sekolah kurang murid. Sekolah kurang murid ini adalah sekolah yang biasanya murid 150 ke bawah, dan kita sekarang 215. Sepatutnya kita tidak berada lagi di dalam kategori SKM itu. Kita sepatutnya sudah melebihi kan. Tapi kita masih dalam SKM, dan kuota untuk guru SKM adalah sekitar dalam 14 orang. Dan untuk mengajar dalam jumlah guru yang itu dengan murid yang ramai itu adalah satu cabaran. Itu adalah isu utama. Maksudnya isu utama ini yang di luar kita punya kemampuan untuk atasi. Benda yang menjadi yang kita tidak dapat untuk atasi. Kita cuma boleh utarakan, kita cuma boleh buat laporan tentang ini. Tapi kita hanya menunggu daripada pihak atasan untuk membantu kita. Itulah, yaitu size ataupun jumlah murid kita yang makin lama makin ramai, tetapi kita punya kategori masih dalam sekolah kurang murid. Itu pertama. Yang kedua, dari sudut hal ehwal murid, semestinya mungkin bukan sekolah ini saja, sekolah lain juga menghadapi cabaran ataupun isu kehadiran. Kehadiran ini disebabkan murid yang tidak hadir ini disebabkan oleh beberapa faktor, yang mana juga di luar kawalan kita. Jadi sekolah kita mempunyai target, yaitu 90 ke atas kehadiran untuk setiap hari, dan ada KPI yang diberikan oleh PPD yang mana kita kena sampai ke KPI itu. Jadi itulah antara isu yang cabaran, yaitu kehadiran, berbagai punca dan faktor lah.
Dan yang ketiga, kalau dari segi sukan dan permainan, kita kekurangan prasarana. Prasarana. Mungkin kita nampak ada padang, tapi padang itu sebenarnya milik kampung, bukan milik sekolah. Dan mungkin juga para murid di sini, bagi saya secara pribadi, secara mata kasarnya, mereka kurang mendapat pendedahan tentang aspek latihan sukan dan juga co-curriculum. Jadi itulah antara isu yang kita kena atasi bersama-sama dengan guru-guru yang lain di SK Kokol ini. Oke, sudah pastinya untuk meningkatkan kualitas pendidikan ini, guru-guru sentiasa meningkatkan usaha sendiri, memberikan menyalurkan pelajaran kepada anak-anak yang memerlukan di sini yang secukupnya, dan coba berusaha untuk meningkatkan kemampuan mereka lah, setanding dengan murid-murid di bandar juga, supaya mereka tidak ketinggalan. Kita usahakan dari segi bahan-bahan pembelajaran, kemudian prasarana, semua itu. Kemudian guru-guru coba meningkatkan kemahiran masing-masing dari segi kaidah, teknik, pembelajaran, itu keperluan semasa. Bagi pandangan saya sendiri sebagai warga SK Kokol ini dan juga tenaga pengajar di sini, saya rasa adalah sangat baik, sangat sesuai, dan saya boleh katakan ya tepat waktunya kita membuat sesuatu seperti itulah, karena ia juga selaras dengan usaha sekolah ini dalam PS 25 untuk mewujudkan persekitaran sekolah yang lebih bermakna, lebih menyeronokkan, lebih kondusif, dan juga fleksibel untuk pembelajaran dan pengajaran. Dan selain daripada itu, boleh tambah? Oke, selain daripada itu, ia juga menyumbang kepada keceriaan sekolah lah. Dan yang paling penting bagi saya ini adalah NUK tersebut merupakan satu fokus point yang baru, ataupun merupakan satu mercu tanda SK Kokol yang baru. Sebab kalau kita memandang di persekitaran SK Kokol ini, mungkin biasanya kita nampak kehijauan sahaja. Tetapi once sekali NUK itu ada di situ, kalau kita pandang di sekitar dan mata kita akan tertumpu di sana, wow, colorful. So sesuatu yang outstanding lah. So saya boleh katakan fokus point yang baru. Impak utama bagi saya ialah, pertama, ianya mampu menimbulkan minat yang baru atau memotivasi kepada murid-murid. Sebab bila kita lihat pondok bacaan New Reading ni, dia kelihatan menarik. Ada lukisannya, ada muralnya, mereka bentuknya ada di atas, ada atap yang orang bilang open space. Open space. Kemudian di bawah tu ada Indoor. Mainan kan, games tu kan, kolam. Saya rasa benda-benda yang menarik seperti ini, tentunya dia dapat, orang kata, memancing ataupun catchy. Dia bilang catchy elements lah untuk murid-murid datang ke sana dan membaca. Saya rasa kalau kita suruh mereka baca buku, saya rasa itu kurang strategik, kurang menarik minat. Tapi bila kita wujudkan bangunan seperti pondok New Reading itu, saya rasa dia akan sentiasa memancing mereka untuk pergi ke sana dan membaca buku. Saya rasa dia sangat memberi impak yang baik. Kita harap sangat. Itulah harapan kita bersama. Ya, seperti yang saya katakan tadi, kita harapkan yang NUK ini akan digunakan semaksimalnya lah. Ya.
Pertama, harapan saya tentang pembangunan kualiti pendidikan ini, biarlah ianya berterusan. Dan cara untuk kita menjadikan satunya yang berterusan, kita kena bekerjasama. Artinya sekolah, ibu bapa, pihak UMS, pihak luar UMS. Dan untuk kita bekerjasama, kita mesti mengadakan atau mewujudkan satu kesadaran yang sama. Kita mesti sedar bahwa kualiti pendidikan itu sangat penting untuk semua dan pastinya untuk sekolah ini. Bagi saya ini sangat penting, tetapi of course kita perlu bekerjasama dan semua pihak, tidak terletak di bawah guru dan murid saja. Ibu bapa pun memainkan peran penting untuk menanam betapa pentingnya kualiti, untuk menanam kesadaran betapa pentingnya kualiti pendidikan ini pada murid. Dengan kesadaran yang kuat yang dikongsi bersama itu, saya rasa itu saja caranya untuk kita dapat membangunkan kualiti pembelajaran di sekolah. Sebagai salah seorang pendidik di sini, untuk masa depan sekolah ini saya ingin melihat murid-murid yang ada sekarang ini, ataupun kami ingin melihat kemenjadian murid pada masa akan datang, yaitu sekolah ini mampu untuk menghasilkan modal insan yang bukan saja berkualiti dan berdaya saing, tetapi yang memenuhi 6 ciri aspirasi murid yang telah digariskan oleh DPPN.